Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban barakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik kama yanbaghi li jalali wajhikal karim kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya akramul akramin. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina wa rad'ana ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tazkirah subuh pagi ini diawali dengan surah Asy-Syams ya. Seperti biasa kita baca, diharapkan setiap kali kita baca mendatangkan kesan yang baik di hati ya. Karena di antara tujuan asas Quran ini adalah membaiki hati. Membaiki hati. Kalau hati belum baik lagi berarti bacaan itu belum berkualiti ya. Maka kita perlu meningkatkan kualiti bacaan, kualiti penghayatan, kualiti pengamalan, kualiti perjuangan bersama Al-Quran. Terutama terhadap diri dan keluarga. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Halaman 595. Kita akan kaitkan surah Syams ini dengan ayat surah Al-A'raf yang kita solat pagi kemarin. Rabbana zalamna anfusana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Baik, kita lihat ayat dalam surah Al-A'raf yang merupakan doa mustajab ya. Doa mustajab yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Adam alaihissalam, yang sepatutnya menjadi amalan kita ini siang, malam, petang dan pagi.
halaman 153. Qala rabbana zalamna, ayat 23 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbana zalamna anfusana ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Sadaqallahul azim. Dalam surah Asy-Syams kita nak fokus kepada ayat 9 dan 10 seperti yang selalu kita buat penumpuan ya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung, berjaya, sukses, bahagia orang yang mentazkiyahkan dirinya, nafsunya. Berusaha dia bertaubat, berusaha dia beristighfar, berusaha dia beramal saleh, lalu ringan berbuat taat itu. Untung dia, senang dia duduk di masjid, senang dia bersama Al-Quran, senang dia bertazkirah, senang dia melakukan amal saleh. Wa qad khaba man dassaha, rugi, gagal, hampa, sengsara orang yang bertadsiah. Dah berulang kali disebut tazkiyah, lawannya tadsiah. Tadsiah itu mengotori, tazkiyah membersihkan. Bila orang itu mengotori jiwanya dengan banyak buat dosa, dia rugi. Ini yang disebut dalam surah Al-A'raf, Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami ini zalim karena kami berbuat dosa. Lalu bila dosa belum lagi dipadam, belum bertaubat dari dosanya, susah nak berbuat taat. Itulah. Jadi risiko dosa sangat tinggi sekali. Kalau disemak nota yang pernah diagihkan dalam seminggu dua yang lalu berkenaan dengan mutiara kitab Turas, kitab Tajul Arus, hampir 30 kesan dosa yang dihadapi oleh pendosa. Kalau kita rujuk dulu nota-nota yang lama dalam kitab Ad-Da' wa Dawa, lebih 30 kesan dosa. Pernah juga kita sebut kata-kata mutiara Tuan guru kita rahimahullah Ni Aziz mengatakan dosa itu ibarat racun. Dosa itu akan meracuni orang tu. Bila dia buat dosa, macam dia tu sakit kena makan racun. Subhanallah, kehidupannya akan diracuni dosa. Hatinya terkena racun, mindanya, akalnya, kehidupannya menghadapi risiko bahaya racun tadi. Rabbana zalamna, maka Nabi Adam dan Siti Hawa diajar dalam doa ini, kami zalim terhadap diri kami karena buat dosa. Kemarin kita ada sebut Adam dan Hawa satu saja dosa yang mereka buat. Dilarang memakan buah pokok larangan, mereka lupa karena terpengaruh oleh oleh bujukan iblis. Itu saja, satu dosa saja, satu kesilapan saja dah membuat sengsara. Apalagi anak Adam ya, apalagi anak Adam yang menimbun dosa hari-hari, dan dosa yang kemarin belum lagi dipadam, buat lagi dosa hari ini, buat lagi. La ilaha illallah. Berarti orang itu akan menghadapi risiko yang besar. Itu maka Allah menghadiahkan bulan Ramadan sama kita. Kalau orang beriman itu puasa Ramadan dengan baik, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Siapa yang bersiam Ramadan dengan iman dan ihtisab, terhapuslah dosa yang terdahulu, diampunkanlah dosa terdahulu. Inilah tujuan kita, target kita dalam bulan Ramadan, ingin mencapai puasa Ramadan, apa katanya dalam hadis, imanan wahtisaban.
Jadi kita kena belajar hadis, belajar Quran, belajar istilah. Dalam hadis dikatakan imanan wahtisaban. Puasa itu garis besarnya ada dua. Ada puasa adat, ada puasa ibadat. Puasa adat, orang tuh puasa, tapi lepas Ramadan tidak ada berubah. Tidak ada berubah. Nah, itu puasa adat namanya. Itu tidak membawa makna. Puasa ibadat, puasa orang menyingkap kezaliman dirinya, kelemahan dirinya, lalu dia bertukus lumus mengikuti gagasan yang disampaikan oleh ulama. Tadi malam di Jerudong, tajuk tazkirah maghrib. Andainya Ramadan ini, puasa ini Ramadan terakhirku, macam mana kita nak bertungkus lumus membaiki Ramadan. Kita akan bincang lagi besok lusa ya tentang puasa yang jadi target kita. Yang jelasnya doa ini perlu dibaca dengan lancar, perlu dihayati, perlu dibaca dengan lancar sebagaimana kita membaca basmalah. Ada selalu disebut ya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau boleh bagi yang rajin, apa kerugian diri akibat risiko dosa tadi? Boleh buat senaraikan. Apa kelemahannya? Saya tak boleh lagi membaca Quran. Buat senarainya. Saya tak boleh lagi membaca Quran. Saya masih ketinggalan kadang-kadang solat fardu berjamaah. Buat senarainya. Saya masih ketinggalan lagi solat sunat, rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Saya masih berat melakukan solat duha. Saya masih susah berqiyamul lail, solat tahajud. Saya masih berat berzikir. Tidak ada peruntukan zikir dalam hidup saya. Buat senarainya, baru nampak nanti, oh inilah kerugian saya. Kemudian apa target yang mau dicapai? Buatlah nomor 1, nomor 2, nomor 3, buatlah. Kata ulama paling kurang buatlah 10 sasaran hidup Anda. Anda ingin jadi macam mana? Kata ulama kena buat. Ini ulama yang yang memberi cadangan macam mana yang nak baik. Nak baik, senaraikan sifat yang tidak baik yang mesti dijauhi 10, senaraikan sifat yang baik yang mau ditarget 10. Kemudian lihatlah yang 10 yang sudah ditarget ni, berapa yang sudah tercapai, berapa peratus. Begitu juga sifat yang tak baik yang mau ditinggal. Perhatikanlah. Subhanallah, subhanallah. Doa Adam ini dan Hawa ini selaras juga dengan doa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq pernah belajar minta doa kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, katanya, ajarlah saya doa yang saya nak baca dalam solat. Tadi malam di Jerudong sudah disampaikan, di sini sudah disampaikan juga dulu ya. Ya Rasulullah, katanya, ajarlah saya doa yang saya nak baca dalam solat. Abu Bakar minta. Lalu Rasulullah mengajarkan doa apa? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li min indika maghfiratan warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ini pun satu solusi ya. Bila dibaca ini, dibaca sebelum salam. Lepas kita baca fil alamin innaka hamidum majid, mungkin baca doa lain juga ya. Kalau Sya'ali rahimahullah banyak cadangannya, banyak cadangan yang dicadangkan untuk dibaca berdasarkan hadis Rasulullah SAW. Bila sudah mau memberi salam, boleh baca Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Sama tajuknya dengan ini, zalamna anfusana. Tapi dalam doa yang diajar Rasulullah kepada Abu Bakar itu berbentuk sendiri ya, individu. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li min indika maghfiratan warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dulu sudah pernah dikasih, kalau ada jemaah yang merasa perlu boleh dikasih lagi nanti ataupun dikirim ke grup ya. Yang jelasnya sama doanya. Doa yang diajar oleh Rasulullah itu dibaca sebelum salam.
Artinya sebelum kita salat, sebelum kita memberi salam, mengakhiri salat, kita evaluasi, menilai solat kita tadi. Macam mana solat saya tadi? Solat subuh 2 rakaat 4 kali salam. Sebelum subuh 2 rakaat 4 kali salam. Bukan salam sujud maksudnya ya. Solat subuh 2 rakaat 4 kali sujud. Sunat sebelum subuh 2 rakaat 4 kali sujud. Bagi yang datang tahiyatul masjid, yang datang awal 2 rakaat 4 kali sujud. Ada yang buat 4 rakaat sebelum sembahyang subuh ya. Jadi berapa kali kita sujud? Adakah semasa sujud tadi kita terasa berkomunikasi dengan Allah? Kenapa? Karena saat yang terdekat antara kita dengan Allah adalah waktu sujud. Terasa tak beza antara duduk dengan sujud? Terasa tak beza antara rukuk dengan sujud? Sepatutnya terasa. Karena dalam hadis Sahih Muslim, Rasulullah bersabda, menjelaskan, aqrabu ma yakunul abdu min rabbi wa sajid. Saat yang paling hampir antara hamba dengan Allah waktu sujud. Itu maka kita diwajibkan sujud, mendekatkan diri kepada Allah. Wasjud waqtarib. Tengok ayat dalam surah Al-Alaq ya, penghujung suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tengok ayatnya di sana, wasjud waqtarib. Wasjud waqtarib. Sujudlah dan nikmatilah rasa dekat kepada Allah waktu sujud. Jangan tak terasa. Halaman berapa? 598. Ayat ini ayat sejadah ya. Ayat ini ayat sejadah. Boleh kita baca sedikit dari ayat mungkin dari ayat berapa? Dari ayat 13 di atas. Halaman 598. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyatin kazibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Wasjud waqtarib, fokusnya di situ ya. Sujudlah dan nikmatilah rasa dekat kepada Allah waktu sujud tadi. Jangan tak terasa, jangan sujudnya hampa, jangan sujudnya kosong. Itu maka kita disuruh berdoa istighfar di waktu sujud. Yang pernah juga dicadangkan doa amalan Rasulullah SAW di penghujung usianya dalam 2 bulan lebih. Di ujung usianya baginda membaca doa sujud, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Artinya apa? Dalam sujud beristighfar, masa tahiyat beristighfar, duduk antara 2 sujud istighfar, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni, sampai akhirnya rabbi ighfirli warhamni, istighfar. Waktu sujud istighfar, sebelum salam istighfar. Kalau begitu amalannya insya Allah nanti solatnya akan berubah. Solatnya akan berubah. Inilah yang coba kita terapkan sebelum Ramadan, sehingga di Ramadan nanti ditingkatkan kualiti solatnya, terutama dengan bacaan yang tadi ya. Belum lagi istighfar yang dibaca Rasulullah SAW sebelum membaca Al-Fatihah. Dulu kita dah pernah juga disebut, baginda dalam hadis sahih sebelum baca Fatihah beristighfar, Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduk, sampai akhirnya zalamtu nafsi wa ataraftu bi dzambi faghfir li dzunubi jami'an innahu la yaghfiru dzunuba illa ants wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ants wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ants labbaika wa sa'daik wal khairu kullu fi yadaik wa syarru laysa ilaik ana bika wa ilaik tabarakta wa ta'alait astaghfiruka wa atubu ilaik. Bacaan Rasulullah SAW.
Ada juga istighfar yang lain, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma ighsilni min khataaya bis salji wal ma'il wal barad. Ini istighfar yang hebat juga ya. Yang penting apa? Kalau boleh amalan yang diamalkan oleh Nabi Adam dan Siti Hawa. Jadikanlah wirid harian supaya terrealisasi nanti apa yang dikatakan dalam surah Asy-Syams, qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang sudah bertazkiyah, dia banyak istighfar, banyak bertaubat, lalu amalan tadi semakin ringan dilakukannya, semakin indah terasanya, semakin terasa khusyuk. Bila dia baca Quran, selesai dia baca Quran. Tadi malam ada cerita jemaah seketika dulu, mungkin 2 tahun 3 tahun yang lalu. Amba tu ceramah di Jerudong, cerita di Jerudong juga ini. Lepas ceramah, lepas Isya, jemaah pun balik ke rumah masing-masing. Ada jemaah yang duduk di sana baca Quran, pegang Quran. Lalu amba datangi, tanya dia, "Haji baca Quran ke?" "Iya." "Kan kita baru habis solat, apa perlu Haji baca Quran?" Apa dia cakap? "Saya risau solat tadi tidak diterima Allah. Saya risau salat tadi ada masalah, banyak kelemahan, banyak kekurangan. Saya nak cover salat saya dengan Al-Quran." Ini salah satu cara ya. Saya nak cover bacaan tadi dengan Al-Quran. Jadi orang yang serius beramal, mungkin lepas sembahyang, lepas subuh, lepas tazkirah, mungkin dia tunggu kalau masa ada ya, ataupun lepas Isya, ataupun lepas zuhur, kalau dia masuk masjid lepas zuhur dia duduk sejenak pegang Quran, atau lepas asar, atau mana-mana waktulah, yang penting ada masanya untuk berinteraksi dengan Al-Quran, tanda orang tadi sudah diterima pada sisi Allah. Kalau Quran masih susah dipegang, tanda masih belum diterima lagi. Karena kata ulama, alamatul qabul, tanda orang itu diterima di sisi Allah, lepas berbuat taat, dia ringan berbuat taat, mengiringi ketaatan dengan ketaatan. Itulah katakan qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang bertazkiyah. Jadi banyaklah kita baca istighfar nih ya. Istighfar Adam dan Hawa, kemudian juga istighfar yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada manusia pertama dalam Islam sesudah Rasul, Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq diajar baginda doa, Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah saya zalim terhadap diriku ini. Abu Bakar itu diajar Nabi Muhammad mengatakan, saya ini zalim terhadap diriku ini. Apalagi kita ini ya, apalagi lah kita ini. Sama juga dengan Rabbana zalamna ampusana. Sama juga dengan doa Sayyidul Istighfar. Bila kita singkap doa Sayyidul Istighfar, di sana juga abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli. Sama juga isinya. Artinya apa? Sayyidul Istighfar itu ada di dalam kandungan ayat yang indah, mengakui kelemahan diri, mengakui banyak buat dosa, malah mengakui menggunakan nikmat untuk buat dosa. Subhanallah, subhanallah. Ada seorang murid ya, dalam kitab Turas nih, dalam kitab Turas yang dibaca dalam program kitab Turas di Kupu SB, seorang murid umur 7 tahun, Al-Junaid namanya. Ditanya oleh gurunya, Sri Sekti, apa kata si guru kepada murid? Apa itu syukur? Ini kaitan dengan syukur ya. Apa itu syukur wang katanya? Kata si murid, syukur itu jangan menggunakan nikmat untuk buat dosa. Itulah syukur. Syukur digunakan nikmat untuk berbuat ketaatan, nikmat mata, nikmat lidah, nikmat tangan, nikmat kaki, nikmat akal, nikmat sehat, nikmat tenaga, digunakan untuk berbuat taat. Itulah yang dikatakan dengan syukur. Jadi ada kaitannya juga dengan taubat, syukur. Kenapa anggota badan digunakan buat dosa? Berarti orang itu zalim, zalim terhadap dirinya. Berarti sesuai dengan ayat dalam surah Asy-Syams tadi, waqad khaba man dassaha, rugi hampa orang yang mengotori jiwanya dan dirinya. Mudah-mudahan
doa Rasulullah yang dibaca dalam semasa membaca surah Syams ini ya, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Baginda baca doa apa? Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Semuanya ada kaitannya, ada bungkait doa Adam dan Hawa, doa yang diajar oleh oleh Rasulullah kepada Abu Bakar, doa yang dibaca Rasulullah masa salat, masa sujud, masa sebelum baca Fatihah, dan doa tazkiyah juga. Semuanya jadi agenda mukmin, mudah-mudahan jadi amalan kita ya. Kita bacalah doa Adam Hawa ini 3 kali sebagai penutupnya, mudah-mudahan semakin lekat di hati. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana Rabbana zalamna anfusana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin lanakunanna minal khasirin lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana Rabbana zalamna anfusana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kata ulama, boleh dibaca dalam sujud tapi diniatkan sebagai doa, jangan diniatkan sebagai Al-Quran, karena baca Quran tidak digalakkan dalam sujud ya. Tapi kalau kita sholat berdiri, boleh dijadikan ayat. Doa ini boleh dibaca tanpa had. Nak dibaca 10 kali, mau dibaca 20 kali, berapa saja boleh baca. Bila kita sudah selesai baca Fatihah contohnya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahu Akbar, rukuk ya, baca 3 kali. Baca pertama tu sebaiknya baca qalanya dibaca. Baca kedua, ketiga dan seterusnya boleh baca Rabbana saja ya. Begitulah cara yang diajarkan oleh Rasulullah dalam bersolat. Kita dibolehkan membaca ayat yang berkenaan dengan doa, dibolehkan, malah digalakkan lagi ya, digalakkan membacanya berulang kali. Seperti pernah disebut dulu, Rasulullah pernah membaca ayat 118 suratul Maidah 1 malam dibacanya sampai pagi. Subhanallah, sampai semalam suntuk dibaca baginda ayat 118 yang berbentuk doa juga. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Halaman 127. Doa istighfar dibaca baginda 1 malam. Untuk apa doa ini? Untuk mendoakan umatnya. Perhatian baginda kepada umat. Baginda mendoakan umatnya dalam satu munajah semasa solat, semasa berdiri ya, semasa membaca ayat dalam solat. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kita pun boleh juga baca doa ini, diniatkan untuk diri, untuk keluarga dan untuk umat juga semuanya ya, dahulu dan sekarang, yang sudah meninggal, yang masih hidup, yang belum lahir, didoakan. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Baik juga kalau diamalkan untuk mendoakan umat Islam sedunia ya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina,
وأرضنا وارض عنا. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه واحفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما حفظت به أولياءك المتقين أولياءك المقربين يا مجيب السائلين. فالله خير حافظا فالله خير حافظا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. واكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في شعبان وفي رمضان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وفي رمضان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وفي رمضان وبلغنا رمضان. وجعلنا صيامنا وقيامنا إيمانا واحتسابا. اللهم اجعل صيامنا وقيامنا في رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعل صيامنا وقيامنا في رمضان إيمانا واحتسابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.